Odpalamy flinta. 3, 2, 1. Yeah. Z kim mi każą tu walczyć zaraz? Co ty jesteś? Ensign, przeciwieństwo Escobara. Tak na niego patrzę, sprawdź, dobra. Gdy daję tu spontan, jesteś jak pieprzony kontrast. Dobra kartka w górę, chwila. Flint napierdala wolny style jak maszyna. Napierdala tutaj, sprawdź, teraz to człowiek jak maszyna. Lokomotywa na kolejowej. Teraz sprawdź, to się właśnie zaczyna. Ty lepiej ziom odrób lekcję z Tubima. Bo zapierdalam tutaj tak. Ej, 30 hip-hopowców stado, jadę jak tornado. To gra, teraz mogę robić to, wiesz już? Masz przejebane męciu, może twój zięciu będzie chciał lepiej rymować od siebie. Bo musisz spytać tej rodziny na jakimś pogrzebie, czy na weselu, czy na jakimś familijnym święcie. W każdym razie wygranej z twojej strony nie będzie. Tak to jest, Flint nie grzeźnie, bo napierdala. Sprawdź, już mówiłem o Escobarach. Ty za to wyglądasz, sprawdź, innymi słowy. W życiu masz rymować, a nie być przestraszonym. Po słowach, brawo na Flinta. W pełnej gotowości. Odpalamy Wicia. 3, 2, 1. Yo. Dobra. Yo. Ty. Jaki pogrzeb, kurwa, jaki pogrzeb w celu. Ja będę grał na twoim pogrzebie, ty na moim weselu. Okej, dobra, jadę tu, sprawdzaj raca. Sorry, ciebie się bardziej opłaca. Okej, jadę tak, to jest akcja. Jaki zięć nawijasz jak szwagier kolaska. Ja nawijam tu jak bolid w sumie. Bo na Flinta to mam nie jedną formułę. Dobra, tak, jadę tu raczej. Nie jesteś jak Kubica, więc zwiększ mocę. Yo, jadę tak, a ty tutaj tańczysz jak maserak. Co najwyżej, yo, jadę to pewniak. Ale nie masz talentu, kurwa, jak jakaś foremniak. Jadę tak, co ty mi powiesz, co tam było, kurwa, napisane, ziomek, orzeł? Ale kurwa, ta pizda się przypałęta i będzie tutaj rzeźbił następa. Yo, jadę dobrze, chłopaku, czuję się przy tobie jak ojciec rapu. Ale tak, poczekaj, ale takiego syna to się, kurwa, zrzekam. Po słowach. Brawa dla Wicia. Po słowach. Teraz tematy. Przyszykuję. Poproszę. Zostały 4. W sensie pierwszy wolny od góry to numer 5. Od publiczności oczywiście. Na całą minutę dla ciebie, Flincie. Rdzawy ząb. Rdzawy ząb. Yo. Wiciu, weź się obudź. Ty się tego zrzekasz i mamy tu powódź. Dobra, sprawdź, teraz to ściema. Co Ensign wysłał swojego dublera? Ej, tak naprawdę to jest szczere. Na trudną akcję, tak, Wiciu jest kaskaderem. O, dobra, teraz sprawdź mnie. Ensign powiedział, też rybujesz chujowo, nikt się nie kapnie. Wow, jaki był ten temat. Ten koleś to jest ten denat. Sprawdź, jak ja to wymieniam teraz. Ej, dobra, ziomek, po co padłeś na ten melanż? To miał być rewanż teraz. Naprawdę chyba, teraz to słabsza liga. Kiedy ten typ tu nawija, każdy może iść ze Escobarem na tego grilla. Serdecznie zapraszam. Do ciebie, chłopcze, za chwilę wracam. Dobra, co jest z tobą, chłopaku? Ej, dobra, nawet jak zapomniałem tematu. Ale wiecie, jak wchodzą takie chłopaki, on mówi, żebym robił masę. Przejeżdżam go jak Maserati. Tak to jest, składam wartko rymy jak pierdolony Lamborghini. Okej! Po temacie rdzawy ząb, Flint. Temat dla Wicia. Powiedz mi, który byś chciał. 9, 10, 11. 9, numer 9, zapisany pod tym numerem od mojej publiczności temat. Na całą minutę dla ciebie, Wiciu. Mokry Stefan. Mokry Stefan. Yo. Ty. Jaki dubler Ensona, co japę zacieszasz? Lepszy dubler Ensona niż dubler Mesa. Yo, jadę tak, kurwa, ziom człowiek. Co ty jesteś, kurwa, Teodorem?
Dobra, zdejmę ci trochę uśmiechu. Teodor wyszedł z FP, bo ekipa nie jest gotowa na dwóch pesów. Dobra, tak, ziom, ja masz tutaj w chuj stresu. Okej, dobra, jadę tu już na raz. Dobra i ziom sobie podbity, wpadam jak irdawy. Dobra, tu ziom, już jesteś metalem, już cię wyżerca od spodu. Okej, dobra, jadę tu nara. Jak rdza, to cię ewidentnie wpierdalam. Okej, dobra, jadę chłopaku, jak ty też, kurwa, zapomniałem tematu. Dobra, jadę tak, czekaj. Dobra, to ma być jakiś mokry Stefan. To jest mokry Stefan. Fak, sprawdź dobrze. Ty masz mokro w majtkach, a ja sucho w mordzie, więc będzie dobrze. Yo, ja mam kurwa progres. Ej, jadę tak, to poczekaj. Co ty masz może kurwa na imię Stefan? Ale tak, jadę tu lepiej, po wyprawie na truskawki to Maxy we Stefan. Okej, dobra, jadę tu ciebie. Dobra, w sumie już mówiłem, że kurwa wróciłeś z Niemiec. Po tematach. Brawo dla Wisia, brawo dla Flinta, tematycznie. Teraz już nic nie będzie zaprzątać ich umysłu. Oddaję całkowicie scenę do dyspozycji. Jak widzę w waszych oczach zapał do walki, to bit się zmienia na ostatnie wejścia. Regulaminowo jest po dwa razy. Gotowi na bitwę! Yo! Yo! Yeah. Każdy zapomniał tematu. Nie tłumaczmy się więcej, chłopaku. Twój temat, proste to była lipa. Mokry Stefan ostatnio gościł hydraulika. Dobra, Esko ma sześcioraczki, a ty za to ziomek jesteś dublerem wykałaczki. Dobra, sprawdź, powiem to za nim. Zostaw freestyle, niech się nim zajmie dziewczynka z zapałkami. Dobra, ej, naprawdę strasznie. Flint się zapalił, bo mój zapał nie gaśnie. Wbijam na taśmy, na beat, który daje chill out. Ty, stary, jeszcze tutaj nawywijam. Bo tak to jest, ta chwila jest dla mnie. Bo kiedy ja tu gram ten styl, mówisz, on nawija fajnie. Natomiast ten kolej z boku odpadnie, bo on jest głupi opór i skończy na dnie. Tak to jest, to nic dla mnie. Ty, skończy rymować, bo to jest kurwa beat co najmniej. Dobra, z wykałaczką było już ze skoczłowieniu ego. Co będziesz dublerem papieru to? Toaletowego, kurwa mać, jadę tak, super. Dobra, bo mam ciebie naprawdę w dupie. Dobra, nie ma tutaj żadnych baśni. Słuchajcie, jakie beat flit się już czuję, jak u siebie na wsi. Okej, jadę tu, sprawdź to. Lepiej na werandzie graj se na banjo. Yo. Ale na mandolinie ten hardcore płynie. I widzisz, ziom, jestem tu skurwysynem, bo mam flow. A ty go kurwa nie masz. Yo, FPF, bandera nie pierdziela. Wiciu tu wbił orety, czujesz się jak u siebie na wsi. Patrzcie, ty pierdolę. Dolone stachety. Yo, jeszcze chwila. Dobra, już mówiłem, że tu nawywijam. A twój temat, sorry ziomek, nie podeszło coś ci. Chyba przerdzewiał ci ząb mądrości. To dla paru dziewczyn i dla paru gości. Nie byłem son, ale fajnie, łaczku, żeś tutaj zagościł. Yo, jadę ci, jaki ząb przy mnie zjesz, cały zgryz. I dobra, tak, są tu takie łaki, co jeszcze kurwa przychodzą na bitwę, mają mleczaki. Okej, jadę tak, dobra, sprawdź mnie. Jeden ząb ci kurwa dzisiaj wypadnie. To będzie ząb, który kurwa ja wybiję, bo patrz, jadę tutaj kurwa z tym kurwa stylem. A ciebie już tu nie ma, yo, wierz mi. Dobrze kurwa, że wybieliłeś zęby. Dobra, jadę tu cię kurwa, chociaż tego kota wziął kurwa lekcję od płocia. Yo, nic się nie zmienia, ja wybieram zęby, nikt nie wybieli jego sumienia. Dobra, do ciebie się teraz dobieram, więc jeśli nie wiesz, chłopcze, to jest moja scena. Gdy igła skacze, nie masz sił, bracie, sprawdź teraz, ja cię wyczyszczę jak acze. Tak to jest, sprawdź teraz, ziomal, ja to gruby styl, on to waga piórkowa. Dobra, sprawdź teraz, chłopaku, jak idzie na wagę, musi ze sobą brać kilo ziemniaków. Yo, yo, no dobra, sprawdź chwilkę, jakoś uzbierasz tę jedynkę. Dobra, masz tutaj kurwa bicia. Ty wyglądasz, jakbyś przyszedł z reklamy Vanisha. Każdemu też się wpierdalasz do domu. Dobra, ziom, musisz odbić już swoje forum. Okej, yo, jesteś, mam tu paru cweli. Takich typów już się nie wybieli. I dobra, tak, jadę to pewniak. Bo nawet Michael Jackson cię kurwa odczerniał. Okej, jadę tak, wiesz, fajny. Pewnie Flint naprawdę chciałeś być czarny. Więc kurwa tak, pan czy ci zysko pokaże. To może będziesz kurwa drugim Escobar. Ale dobra, ziom, on już ode mnie dostał. Bit się zmieni, więc twoja riposta. Yo, moja riposta. Flint to dla takich leszczy postrach. Sprawdź, jak ja daję wolne style. Michael Jackson to dla ciebie jest thriller. Tak naprawdę
nie umiem śpiewać, ale odpisza kurwa, już lepiej nie trzeba. Dobra, sprawdź teraz pokłony. Ty ziomek, sprawdź, to ogarnia mikrofony. Tak to jest, sprawdź teraz to hasło. Nic nie słychać jak nawijasz, byś lepiej do nich zadzwoń. Dobra, to się szybko zmienia. Na scenach ziomek, wybierz jakiś telefon do przyjaciela. Jak gdzie mam, teraz mogę tak zrobić. Jechać srogo, chyba nie masz tu nikogo. Dobra, sprawdź, teraz się zastanów. Wieczu nie ma co gadać, więc bierze łyk browaru. Potem po paru kurwa się mocno kołysze. I myślę, że zapisać przytuli dwa tysie. Albo dwa tysie. Jaki kurwa telefon do przyjaciela, człowieniu? Ty masz kurwa koło ratunkowe i my to wiemy, robimy to w podziemiu. Dobra, ziom, teraz ci coś tu powiem. Kurwa mać, ziomek, jak w sumie? To ja mam dla ciebie te pytania jak Hubert. A ty kurwa odpadasz w pytaniu za stówę. Ziom, wcale kurwa cię lubię. To było takie dziwne na wolno. Ty, jak wchodzisz, to już masz horror, a nie thriller, więc jadę ze stylem. Yo, jeszcze dawno ziomek rozkminiłem. Yo, nikt mnie podczas tej walki nie pokona. Ja mam thriller, ty masz dramat jak Antygona. Dobra, sprawdź teraz skądże. Enson, przestałeś se plenić, przestałeś nawijać dobrze. Nie wiem, co się stało, sprawdź, moja głowa. Może zadzwoń do jakiegoś menadżera z Gorzowa. Ty, nie wiem, co w twym wypadku zrobić, ale tego gówna nie odratuje nawet tym ochobić. Yo, głupia fajo. Chciałeś być mesem, ale blizny się nie zgadzają. Więc kurwa tak, jadę tak, typie. Ty blizny pewnie też pokażesz w klipie. Okej. Dobra, trafiam teraz, mówię ci free. Ej, dobra, to jest taki dziwny ten typ, ale chcesz być tym typem, nie jesteś w moim typie. Więc jadę i odpieprzam tą lipę. Jestem tutaj jak 3-6, a ty kurwa możesz już tylko syczeć. Bo uchodzi powietrze, robisz sobie kozaka, kurwa jesteś leszczem. Po walce, czekam co się zdarzy i trzeba im przerwać. Brawo dla obydwu MC. Czy lepszy w tym pojedynku był Flint? Czy lepszy w tym pojedynku był Wiciu?